Eserekari enene nemanyete ning'o oitete Farah. And I want to direct because it will not be easy. Ninyigwete mpaka abanto ba sungusungu mbarusikanete and we have told the police so that you must arrest these people who killed Farah. Justice must be found for Farah. Nachiabe ng'a tabwate kende, nachiare nkoba richara, nachiare nkoba gento ki, sababu teiyo baye nkomoita. Ng'a moite mobeke obwoba ase abamura baria bonsi pi bare na simba. Bakamanya korika elist y'abamura bagoita. Korwa namba one mpaka karibu namba kianda. Inki eke? What is, what is it? Nkobaboria inki mogoitera abamura aba mogocha mondigie inche? Ekiagera ninche omogavana, onye mobwate emechando, ninche mogotwana inche emechando. Abanto aminto negento ekebe. Momura one enyomba tabwate, tari monto aibeire gento. Abanto baminto it's bad. Imenyete baimogete, bono baimokire bachire mbachete ne chigari gose ne inye marogoba bagasoa Baras Inn. Babwate emachine yoko print chibesa chire fake. Ng'a abatagete barigie ribaga barore gose mbaike bone babeke ororo nari barambwate.